kaham joto rangsakni takuk bukuk song tai ani joto kha kaham lukurokno hamjakma tai norokno chibai fungkasang jorani tini norok biskango Facebook live phai kaisa kaini kok kisa clear khaina nei haino haima phaifika mia horo ang kaisa Facebook o post khaikya je ani sakao AI by edit khaine kabangma photos rok viral khaijaki circulate khlaijaki tongo spread khlaijak tongo bonoti kabangma lukurok abonotui kha khamjagui abonotui dukhu nangjagui borok sunghorka tai ang kabangma borok bai kokduk ni bisingti bo kurungkha tai kok bo salaikya bonotui no thaisa thaini kisa clear khaisini hnei tini ang haino hai Facebook live o norok joto lukurok ni buskangma ang ma phaikya naidi je obo haimia ang je Facebook o post khaimani pore anga jaga saka je legal actions ang naharnai je borok phano abo hai khlainai rokno AI bai khai photo edit khai ani kokno hamyaga prochar khaijak tongo chayaka prochar khaijak tongo boni pore ang saka Facebook tui je legal action no ang nongkhonai FIR khlaijak nai boni ulo je bororok amti hayo involve ungei edit rok khlaya ba hai viral khlaikya borok no khut ana phone rok khai kokduk bai kurungkha borok bo abo mazak ko khaimani haino phatra kahike khlaimani tai khlaimani pore boro abo hainga nangni borok bo saiman liya tai boro ana khomarok bo sankha na karmung bo sankha boni pore ang abo hai na karmung rok bo sanmani pore ang haino hai saka next time rogo abo hai rogo jate involve tang thu haisi naine gi tabuk ni jora angkai AI ni jora balai khai danger tai abo ekdigi sini bagai social media ni je erawo abo onek kisu sini bagai advantage tongo disadvantage tong haisi bonono ang sanani musungo joto lukurok no obo hai AI rok ni bisingte kabangma photo edits khaye borok ni reputations kaisa borok ni image no nosto khlaijak tongo borong sobo hai rok viral ni kabangma jaga kubuni streets rogo sung suicide rok khlaima rok nugu haisi so AI ni o irawo obo hai rok like a danger kaisa ni proti mazak khaipano sung haino phatra babe sung fun khaine ni bagi abu khlaipano tai kaisa ni baga abu hoito serious ni thango jorawo so abrok no sung blaike limit do toni ui abo hai khlaina ni nango norok nukna jorawo prime minister modi rok AI ni bisingte malaijak rok nugu Donald Trump rok AI ni bisingte malaijak rok nugu obo hai kino nini Elon Musk rok AI ni bisingte malaijak rok nugu ba kabangma actor actress rok malaijak nugu kintu aborok no misuse khlaya kaisa limit toni ui aborok no sung khlaike sawo gai ang obono sanan no so je kono bororok je involve unai rok ang bongni bumu rok to naglakha kintu borok bo khub dukhito nakarmu sanka je abo borok haino fun ni bagai mazak ni bagai je khlaimani abo hai viral ngi thaka haisi entai ang kubuni lukurok no bo ang koine ni musung haisi BJP khayu hunei motha khayu hunei IPF ti khayu hunei Congress CPM khayu hunei tai kaisa kubuni borok ni party tai kaisa kubuni party ni tangphang ba tai kaisa party ni samung khainai hunei no sung aborok no sujuk naitugui advantage naui aborok no viral khai hamya bumung prochar khainani naikhanke abo last dike sini society wona hamyang nai sini society wona nostong nai haisi jehetu sini tipra saro
Blaikei tabukbo sini right stock mania ko jungjalok klaijak o jorao sung thansaka fight khayei bahai sini tiprasani hamkrai tubimano tiprasani je long pending demand rokno sung bahai tubimano bonoti se sungsai toklai tongmani jorao kaisa te kaisa hamya silchawi leaders ni sakao hamya blame khayei o bahai fake rok sung khlai judi khlai tongkhangke abo angkai khakhayo sini tiprasani hamkrai no kominai haisi tiprasani hamkrai no khosornai to boni bagino ang sanani nayo kebono ang live jate bunibo nostong yana tui puila ang wansumani legal actions nanai hinei boni pore ang saiman kha jotoni no live tongoba mistakes ngui no mano one chance ng thai waisa jora thai boni bagai haino hai abo rokno tui no ang no rokno tini ani rangsak ni luko rokno haino hai Facebook live ni bisingte thaisa thaini kok sasini hne ang ma phaikya haisi ga je bororo obo hai rogo involving tongmani abo rok blaike chaya haisi norok nukna kabang ma jagao AI bai edit khaye sometime AI ni photo ekdom real hai ngino nukhung kaklai marok sung nugu nukhung walai marok sung nugu kaisate kaisa organization no kaisate kaisa ni proti trust kring thamani sung nugu kaisate kaisa ni sako blame khailemani sung nugu so aborogo involve yana tui sung jate AI jehetu kahamni bagibo sung utilize khaimanu advantage nai manu ka o kahamni samungo khlaitini sung involve bangkhangke chawo naki hamyarago involve ngai tebo sini sak no nosto khaikya ga blaike chaya haisi boni bagino ang Facebook live fai kisa sawon hne lokorokni thani phaimani tai je ani photos no ba haike AI ni bisingte je viral khai tongmani borok bojate future raw ba hairo ta khlaijathu borok no bang poijawo request khaijawo kai je boror aborok no spread khai tong viral khai aborok no joton stop khaileman khai jawo ang nijup ani Facebook post ni delete khai risinai jehetu abo je accuse je borok abo hai involve nai borok ni jino phone rok khai bongni nakar mung sanka bongni kha dumani koihorka da boni bagai baskang ni salo jate obo hai ro ya khaino chaw haisi karon AI ni bisingte kabangma hamya jinis ngi thangmon haisi tabung jorabo para tongne lukurok to amsuk saimania para tongne lukurok hoito asuk advance ingya ga o AI be sanamjak no funuka hangka hoito bakso boro abono poito chawi je trust khai tongmani abu bukha baimano haisi and sini specially dofa te hani samung khai tongne rokni onek responsibility tongo samung tongo jorao sung election ni campaign time rowang kabangma borok photo rok bujaknani phaikya kai sung photo rok bujago bonono misuse khai obo hai khai tongphang kai to blai chaya karon as a representative ungai elected members ungai jaga jaga thayo sung lukurok bai malayo lukurok ni hamjakma mano kai lukurok bai sung mangpli rok bo nawo o mangpli rok ni bisingti misuse khaikya ka bo blai khai chaya ungo kai boni bagina ang mas hawo jate abo hai rogo misuse rogo involve nya kare sung oborogo haksal tong haino chawo kai taibo norok no ang koje jawo je abo hai rok no false allegations klai spread khayawi tong lai kheno chaw blai kya hambai ti prasarok te ba ayu blog thung baskang ni salote bu kaham kereng khai tong baidi te ha dofani bagi ja khlaiye nangmani sung baskang ni salote bu thansa palbak sakai khlaiye ti prasano te ba ayu blog ronani ti prasa dofana ayu blog ronani sung jotono ma chai to lai hambai